Alhamdulillah nyampe guys. Halo guys. Halo guys. Wah, kita berada di villa guys. Villa di Bandung. Luar biasa. Kita lihat dalamnya ada apa guys. Wah, wah. Ada tempat buat nyate-nyate. Ini ada ruang makan, dapur guys. Ada si Sanis, si cewek paling cerewet. Wes, keren guys. Masing luar biasa guys. Di sini ada Mas Kembang. Karaokean dulu guys. Hai guys. Aku dapat 1 juta guys. Acok.
udah dibayarin tuh. Yes, ya sama-sama, sama-sama. Oh, ya bro. Lagi di jalan bisnya mau ke Jakarta. Kalau di Jakarta tadi CS. Jangan kayak cewek tadi sih kan. Ini ambiar, wayang ambiar. Ini jaga kelompok.